Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães dehan, Timor-Leste hetan ona rekomendasaun husi Organizasaun Mundiál Saúde atu kuidadu ho variante foun Omicron husi moras COVID-19. Hetan atensaun ne'ebé boot, agora husi Organizasaun Mundiál Saúde, no paízes barak ne'ebé mak iha kapasidade sientífika boot, kapasidade laboratóriu boot, atu bele hatene didi'ak moras ne'e ninian natureza. Entaun, ida-ne'e, por enkuantu, sai preokupasaun boot, la'ós tanba ita hatene buat barak ona kona-ba ida-ne'e, mas ao contrário, tanba ita seidauk hatene buat barak kona-ba ne'e, maka nasaun hotu-hotu hola medida estra kuidadu ho variante foun ida-ne'e. Pozisaun Timor nian maka ita tuir nafatin rekomendasaun sira ne'ebé maka Organizasaun Mundiál Saúde fó. Ita mós akompaña nafatin medida hirak ne'ebé maka paízes sira iha kapasidade laboratóriu boot, hanesan Estadus Unidus, hanesan Xina, Uniaun Europeia, país sira iha Uniaun Europeia, no Austrália rasik. Atu bainhira iha informasaun ne'ebé maka di'ak liu ona, kle'an liu ona, sira sei issue, sei fó sai rekomendasoens ba medida foun sira, ita mós sei haree no tetu i sei halo tuir. Mas por enkuantu ninian, maske variante foun ida-ne'e kria preokupasaun boot, maibé medida sira ita atu satan para la hetan variante foun ne'e kontinua hanesan. Fase liman, distansiamentu, tau máskara. Ne'ebé medida sira-ne'e kuaze hanesan. Ne'ebé seidauk iha rekomendasaun espesiál foun ida kona-ba medida ida-ne'e. Só iha de'it maka preokupasaun balu, rekomendasoens balu, atu estra kuidadu, presizamente tanba buat barak kona-ba variante foun ne'e maka ita seidauk hatene.